Urushe, iyo uremerewe, utagira gitabara, uhamagara Yesu akagutabara. Haleluya! Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Turongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu. Mwebwe mwese abari hano hafi yacu n'abari kure yacu, turavuze ngo Umwami Yesu aduhane umugisha. Tugarutse mu majambo y'Imana nk'uko bisanzwe. Uyu munsi tuje kuganira amajambo y'Imana avuga ngo icaha cawe carakuweho kubw'amaraso ya Yesu. Mbega abantu icaha cabo cakuweho ni bande? Abo nabo si abandi, nabejejwe n'amaraso ya wa mwagazi w'intama w'Imana nzima, ariwe Kristo Yesu. Abakiriye Yesu akababera umwami, akababera umukiza mu bugingo bwabo, abo barahiriwe. Haleluya! Yesu nashimwe. Kubera yuko ico caha cawe cakuweho ku bw'ayo maraso, icaha kirakurondera kikakubura. Amen, haleluya. Niyo mpamvu kenshi na kenshi iyo uhagaze mu by'ubu bwami, iyo uhagaze mu by'agakiza, iyo Satani aje kugukura kuco wizeye, ukisanga wacitse intege, ukisanga uri mu kwihebura, ukisanga uri mu kwiganyira, ukisanga uri mu gusuhuza umutima, wisanga inkomezi z'Imana zakuzuye aho umugwanizi yagomba kukuryamika, ukisanga uri umunyenkomezi. Izo nkomezi zatumye wakira Yesu, uyu munsi nizo zikugira uwuri. Izo nkomezi zagukuyeko icaha, uyu munsi zikugira uwuri. Amen, haleluya. Izo nkomezi zatumye icaha kikuvako, uyu munsi zikwegereza Imana, zikwegereza Imana aho vyakugorera ukisanga vyoroshe. Haleluya. Niyo mpamvu iyo ugwaye, Yesu araza akakuramira, akagukiza. Yesu akubera umuganga ugwaye. Haleluya. Nico gituma iyo urushe, iyo uremerewe, utagira gitabara, uhamagara Yesu akagutabara. Ndumva twosangira amajambo y'Imana. Haleluya. Ariko ukwizera kwaguke muri wewe, kuko abakiriye uwo mwami barizera, kandi ibyo bizeye ntibabivako. Oya, ibyo wizeye urabigumako. Amen, Yesu nashimwe. Umuntu yakiriye Yesu, icaha ciwe kikamuvako mu mvura, ico yizeye ntanyerera ngo akirekure. Tuvuze Yesu ntitumuvuga nk'ugufinata, turavuga Yesu mu gihe dutabaza. Haleluya. Tuvuze Yesu tuba tuvuze umutabazi. Nico gituma iyo tuvuze Yesu isi iratigita. Haleluya. Ikitavuga Imana cose kikatandukana n'abana bayo, abana b'Imana bakidegemvya. Yesu nashimwe ubugira kandi. Rero uwo Yesu uyu munsi naje kumukubwira. Haleluya. Sindabizanye ari bishasha mu matwi yawe, ariko ndabizanye nk'ibihindura ubuzima bwawe, kuko Yesu ari we yavuze ngo: "Nimuze kuri jewe abarushe n'abaremerewe, ndabaruhura." Nagira ngo ndakubwire, abantu bamenye Yesu nta na kimwe gihari kibatsinda. Urubanza rw'uburwayi ntirushobora kubatsinda, urubanza rw'amarira ntirushobora kubatsinda, urubanza rw'agasuzuguro, urubanza rw'agahinda ntirushobora gutsinda. Amen, Yesu nashimwe.